Money, money, I thov ib me money, ib me money. Cas dab niag poj Meskas ne, kuv hais npaum twg los tsis teb kuv ne, xyov kuv hais puas yog los. Ub, ib rab poj Meskas sub sav. Ab, txom nyem npaum yus no, yus mus thov me ntsis nyiaj tej zaum ntshai nws kam pob. Hello. Yus puas yog Amelikas tuaj? I thov nyiaj, money, money, I thov ib me money, ib me money. Cas dab niag poj Meskas ne, kuv hais npaum twg los tsis teb kuv ne, xyov kuv hais puas yog los. Yus understand kuv hais na. Koj puas yog Yas Nkas na? Cas kuv saib koj thooj li Yas Nkas ua luaj. Yog mas, kuv yog Yas Nkas mas, es koj yog leej twg, koj ho paub kuv os? Kuv yog niam dais ne. Cas na Yas Nkas? Niam dais, txawm yog koj tiag los? Tiag mas, yog kuv mas. Ua li cas koj nyuam qhuav mus nram nroog ib ntug xwb es koj tsa dawb mos zoo nkauj luaj tuaj na? Ab, kuv mus nyob nram nroog ces kuv tsis raug tiv tshav ces kuv dawb dawb tuaj mas. Li thiab los? Yas Nkas, cas koj zoo li no tag na? Niam dais, txij thaum koj mus kiag nram nroog thiab ces kuv niag poj niam muab kuv nrauj kiag ces tam sim no kuv ces tsuas yog ua zog noj dhau hnub khaws khib hniab lawm xwb os. Muaj li thiab los Yas Nkas? Yas Nkas, es zoo nkaus li puas tas koj thov kuv nyiaj sub? Niam dais, puas tas kuv xav hais tias ntshe koj yog poj Meskas no, kuv xav thov me ntsis nyiaj haus dej no, twb los ib ob lub xyoo kuv twb tsis los dej haus os. Muaj li thiab los? Na Yas Nkas, txais os, ntawm no yog 20 txhiab, kuv muab rau koj yuav ob chab dej os, tsuav li thov koj thiab kuv pauv pauv zog ua ke os. Ua li thiab los niam dais? Li ntawd xwb na, kuv mus ua ntej lawm, ib pliag koj mam los. Niam dais, ua li cas koj mus ib ntus los xwb koj yuav dab muam zoo nkauj luaj tuaj? Koj tus ntxhiab tseem tsw ha tshaj thaum ub thiab. Tam sim no koj los xyov koj puas tseem kam pauv kuv zog.